Bonzour. Nou pe get azordi, novam 2018, papie 21, kestion 5. Alor, sapit la, so nom se Graph of Functions. E complete the table, sa premie parti, complete the table for y is equal to x sur 5, 6 plus 2x retire x square. Complete the table. Fer bien atansion ki nou pa rat sa parti la, enn pwin la, non? E kan nou get table la, tou kiksoz preske inn fini ranpli, sof enn dernie kaze ki ena isi. E how do we complete the table? Nek ena pou pran sa valer x ki donn nou la, ranplas li dan lekwasion, e valer ki gagne, nou ekrir li anba. Alor, les nou get sa rapidman. Alor, nou ena x est égal à 4, ki bizin et ranplase dan sa ekwasion la. Alor, ki ena laba? Nou ena 4 divize par 5. E seki gagne, li pou multiply avek seki ena dan braket. Alor, dan braket, nou ena 6 plis 2 fwa x. Bon, 2 fwa x, nou kone ki 8. Anfin, 4, x la 4, alor 2 fwa 4 fer 8. Retire x to the square, e nou x li 4 aster la, alor 4 to the square fer 16. Alor, nou met tou ansam, ferm so braket, is equal to, nou gagn valer, bon, li an fraksion, nou fer vinn desimal, mwins 1.6. Alor, dan mo table, dernie kaze, so valer pou vinn mwins 1.6. Alor, nou ekrir li dan nou table laba, mwins 1.6. Korek, alor, this is the answer for the first part, kot la, nou fini gagn nou enn pwin. Korek, mwins 1.6. Now, part B, draw the graph of y is equal to x sur 5, et cetera, for minus 3 x 4. Savedir x between minus 3 and 4. Nou deza fini fer so scale la, non? Nou nek ena pou fer le desin. Tre inportan osi, aster, nou trouve ki valer x dan table la, valer x, so bann sif ki ena, tou se bann whole numbers. Mwins 3, nou ena mwins 2, mwins 1, 0, 1, 2, 3, 4. Alor, lot kote x, pena okenn problem. Tou sif la deza ladan. Me lor valer y, nou ena 5.4, 0.8, et cetera. Me dan y-axis, nou ena 0, nou ena 2, 4. 5.4, par exanp, pena. Me nou bizin kone kot li ete alor, kot li sitie li laba. Kan nou bizin rod sa zafer la, li tre inportan ki nou kone kouma kalkile. Savedir enn ti kare komie ete ladan, sa li tre inportan. Alor, kouma eski nou kone enn ti kare komie ete? Nou nek pran depi 0 pou al ziska so premie unit ki linn done. Korek? Alor, par exanp, la, pran depi 0 pou al ziska lao. Si nou konte komie small squares ena, pran depi la pou al lao. Alor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Alor, ki nou ena? Nou ena 10 small squares. Nou kree akote, nou ena 10 small squares. Ki pe reprezant komie unit? Pe reprezant de unit. Kouma nou kone de unit? Parski pran depi 0, kan ariv so premie unit ki ena ekrir lao, se nimero 2. Alor, sa 10 kare la pe reprezant de unit. E la, nou, nou bizin kone, be, si 10 kare de unit, one small square, komie pou reprezante? Alor, li vinn 2 divize par 10, 2 sur 10. Biensir, nou fer li an term de desimal olie de fraksion, li vinn 0.2 unit. Savedir sak ti kare ki mo ena on the y-axis pou 0.2 unit. Korek, sak enn kare pou 0.2 unit. Enn kare. Savedir si mo pran la 0, kan mo vinn isi, li vinn 0.2. Enn kare ankor, 0.4, 0.6, 0.8. Kan 0.8 fini, li pa vinn 0.10, non, li vinn 1.0. Korek? Alor, 1, sa nou gagn the unit 1. Si bizin ekrir, zot kapav ekrir li pou pa gagn konfizion. 1, 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, 2. 2.2, 2.4, 2.6, 2.8, 3. E la, 3.2, 3.4, 3.6, 3.8, 4, et cetera. Mo kontigne enn tipe ankor, 4.2, 4.4, 4.6, 4.8. E la, 5. E kontigne ziska 6. Nou kontigne anba la osi, parski nou trouve nou pou al ziska mwins 1.6. Alor, nou fini rod li enn sel fwa. E mwins 0.2, pa bliye, anba axis se negatif. Mwins 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, mwins 1, mwins 1.2, mwins 1.4, mwins 1.6. Savedir mwins 1.6 pou trouv la. Right, mwins 1.6. Bon, nou pankor gagn nou bann pwin. Les nou al met bann pwin la aster. Nou bann koordinat plito. Pa bliye, se enn coordinate system, li bizin x and y. Korek? Sa se mo bann pwin ki mo bizin plot. Alor, get konbien pwin nou ena ladsi. Nou bizin plot sa bann pwin. Alor, nou pran li enn par enn. Mwins 3 e 5.4. Savedir kan x mwins 3, y bizin pozitif, se par lao, 5.4. Alor, mwins 3, li dernie, seki ena 5 isi. Alor, nou kontigne li. Zot kapav servi enn lareg osi pou make sure ki nou pa rat lalinn, li pou lor graf deza. Alor, 5, li trouv la. 5.2, 5.4. Se sa, se mo premie pwin. Deziem, mwins 2 e 0.8. Mwins 2 isi, nou kont sou 0.8 pozitif, sa par lao. 0.2, 0.4, 0.6, 0.8. Nou ena enn pwin isi. Mwins 1, mwins 0.6. La, nou trouve ki li negatif. Sa desann par anba. Sa, se konbien? 0.6. Sa, mwins 1 isi. E la, 0.2, 0.4, 0.6. Trwa tipti kare nou bouze anba. 0, 0, li trouv an plas. 0, 0. E 1, lerla vinn 1.4, 1. Apre 1.4. Bon, 1 la deza isi, li 1, 1.2, 1.4. Trouv la. E 2 e 2.4. 2, 2, 2.2, 2.4. E 3 apre 1.8. Alor, isi, se nimero 3. Nou al ziska 1.8 mintnan. Alor, 1 trouv isi, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8. E finalman, nou ena 4 avek mwins, pa bliye, fer bien atansion ki pa negatif, mwins 1.6, alor nimero 4 isi, mwins 1.6, sa nou trouve ki dernie li. Vwala. La ki mo'nn fer, mo'nn zis plot bann pwin la. Mo pankor desinn mo curve, li draw the graph li, me mo kapav draw the graph, mo bizin ena sa bann pwin la. Alor, kan nou fini met nou bann pwin, aster nou desinn curve la. Pa bliye, se enn curve. Alor, don't use a ruler to join the dots. Me non, zot servi, zot pou ena zot papie, zot kapav tourn li, fer li enn fason ki zot kapav fer curve la bien. Korek? Alor, les mo esey desinn li enn kout isi. Alor, join the dots. Par exanp, isi, mo trouve ki li pou fer enn curve isi la, li pou fer enn U. Mo fer U la. Pran li. Zwenn tou bann pwin ki ena ladsi. Bon, it should be continuous, hein. Mo pe servi li lor enn laptop, li pa evidan, me zot pou ena li avek kreyon papie, zot kapav fer li bien. Pa sipoze ena bann double line, ki kouma isi enn ti bout double line ena, me malerezman, kan li pase, mo met li net. Nou pran li koumsa plito. Vwala. Apepre koumsa. Alor, no double line, e pa bizin ena gap, pa kit okenn lespas omilie. Korek? Sa se bann pwin ki inportan. Vwala, desinn nou curve.